Ikintu kidasanzwe aha muri Sosumo hariho akaranga, muri ino zone ya Bukemba hariho akaranga. Ntawe ufise akaranga ko muri Bukemba? Uwuhe? Ego, ugira iki, mutamu? Cimfise utugenegene twishi, ndazi kwisubiramwo ibikoko biguruka, ndazi gusubiramwo impene zijya ziragigwa. Gira kimwe kimwe cose. Kimwe kimwe cyose. Reka ndakubwiye nk'inuma cane cane. None we witwa gute? Mfise amazina menshi, banyita Nyandwi Renova batazira. Iryo so na nyoko bakwise? Eh. Ay'abavyeyi ninde? Nyandwi Renova. Renova Nyandwi. Batazira. Usubiramwo ibikoko vyose. Ingena. Wowe rero niwe uri kireko rero, bihenze babana. Ingena kwibwire icambere, inuma ijya iguruka yimvye amashaka ivuga nkuko. Uraraba iriya kamera. Iyo ni numa. Inkware nayo? Inkware sindayimenya neza, bwa ntamenya inkoko igibika. Irashobora kuvyura abantu kugira baje ku mirimo, ikadudura ku muryango wayo. Aho iyo ni inkoko. Ego, nkaca menya n'ukuntu igihuna kivuga. Igihuna? Kivuga mw'ijoro. Kivuga nk'uku, ikavuga nk'uku. Nkaca menya n'ukuntu impene yabira. Impene. Agahene kakiri gato ikavuga gutya anye. Imaze gukura ikaba niniya, ajya nk'inkumi canke nk'umusore w'impene. Inkumi y'impene. Inkumi y'impene n'umusore w'impene. Ntizabira kumwe. Nagira n'ishasha n'isuguru. Inkumi y'impene ivuga gute? Inkumi y'impene ivuga gutya. Hanyuma umusore w'inka nayo? Umusore w'impene hajya yibonye yayishimye, hajya iriko iraresha, icibwira nk'uku. Iraresha. Umusore w'impene iraresha. Ego. Canke n'isuguru. No gusifura irasifura. Isuguru. Irasifura. Ngira ikubwire neza, ivuga nk'uku ati hajya abantu bavuga ati aganda kubaze, ariko ivuga gutya ati oh. Hanyuma ikaca ibwiye ati hagarara ndakwibarize. Cibwira mu rurimi rwayo nk'uko ti. Ni utugenegene tw'icane. Muhore rero twumvirize utugenegene, afise utugenegene twinshi koko. Uhejeje umusore w'inkumi umusore w'impene. Wahejeje? Nayigeze Kuki? Ukuntu nayo ica yitabira yemeye ati ni saa tuzokubakana. Iyo nkumi. Ikivuga ati ibiyemereye. Hano rero muri Gihofi ni umuntu w'utugenegene tumeze neza tutari bwumve no kumva, ntitwari tuzi yuko afise izo mpano. Nubandanye. Nkaca menya n'ukuntu intama yabira. Intama kuko ivuga ifise akantu mu muhogo k'akari kangamuhogo, ivuga kuti. Nk'umwana wayo ikaca yitaba ivuga ati yibo yaba ari intama, mugabo yuyu nk'umusore w'intama ikivuga ati hagarara he. Aho ibihamagaye inkumi. Biriko irahamagara. Inkumi nayo icigira gute? Inkumi. Inkumi y'intama. Ikivuga gutya ati iti ndahagaze, ndi hafi, siniruka, turayaga. Ko nukuri. Ego, ibindi bikoko wigana n'ibihe? Ibindi bikoko ushobora kwigana, ndazi ukuntu imbwa ivuga. Imbwa? Amajambo menshi, nk'iy'ibishonje ibwira mugenzi baza ati nukuri ngaha anyi baza kuba hafi. Ico ivuga gutya ati Oh. Hanyuma nayo ikaca ibwa yuko yayumvise, ati: "Ndi hafi yawe, sindi kure." Ati: "Nimba ari ico wubuye, ndaje." Kivuga nkuko ati yagize nk'ikintu kikoma kitangirira, kubera kivuga ati harabavye. Ikikuga ivuga nkuko ati: "Ntabara." Ati ikikuga nkuko ati. Urakoze cyane, nta kindi wotugirira? Ndashobora kubabwira amajwi, guhindura amajwi, intwengo z'abantu ukuntu batandukanye. Nk'ubu nka je ndazi intwengo z'abazungu. Nkaca menya intwengo Abazungu abahe, ko ari benshi? Abazungu b'abagabo, nk'abajya b'Abahindi canke bo muri munoze mu bihugu bya hanze. Nkaca menya n'intwengo None z'abacana uramaze kuja hanze? Bo ngaha mu Burundi, oya, sindava ngaha. Mbona ndabumva iyo baje ngaha gutembera. Batwenga gute? Abazungu batwenga nk'uko unye b'abagabo. Abagore nabo batwenga gute? Abagore sindabumviriza cyane, nkamenya izindi ntwengo z'abatama bo ngaha mu Burundi. Abatama. Nk'abatama uzi ni abahe wotubwira natwe Abatama bafise imyaka 80, 60, 78, ariko aratwenga kubera mu muhogo aba amaze gucoka, ntashikana cane. Umva atwenga nkuko ati. Nkaca menya n'intwengo z'abatwenga banyarutsa. Abatwenga banyarutsa bakiri bato. Bakiri bato. Batwenga nkuko. Urakoze cyane, urakoze. Mu mpera amasabuni menshi menshi yo koga n'ayo kumesa, azi utugenegene twinshi.